Selamat sore, Mak Bangkeh. Yup. Selamat siang, Mak Bangkeh. Bapak Ketua Porbi kito, yaitu Bapak Ferry Mulyadi, ya. Ketua Porbi Sumbar. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabuang basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini ambo sadang bakumpua basamo jo datuak-datuak, niniak mamak urang arif bijaksano, sarato Ketua Porbi Sumbar, nan tidak asing lagi tu Bapak Ferry Mulyadi, S.H., yo. Jo sarato Ketua Porbi Pamatang Panjang, itu Bapak Ade Kurnia. Baliau pun urang arif bijaksano, mamak kito, yo. Baburu salek di nagari Tanah Batu, Kabupaten Junjungan, dunsanak. Dan mudah-mudahan ado kajayaan dunsanak bisa 30-an hari. Selamat menyaksikan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ko baliau, datuak kito, Jalan Baru, Pur, samo Ketua Porbi Sumbar, Pur. Ya. Up. Up. Yo, Kopral. Bapak Kopral dari Padang, ya. Kayu Aro. Kayu Aro. Pak Kopral. Pak, makasih banyak, Pak. Ya, rugi sana, ya. Jadi, Pak. Minggu sampai udah, ya. Hah? Minggu. Iyo, kito di Sijunjuang hari Minggu, ya. Ya. Kate yo, dah, ya? Iyo, jadi. Kate di apa? Kuonyo yang soleha, yo. Mancari pitih dengan caro halal. Ko ibu yang soleha. Kalai, Mak, kalai sia, Mak? Lai, ko lah inyo bana, Mak. Lah inyo bana, Kak, ya? Iyo. Basobok jo di Mak Bangkeh, yo. Iyo, iyo, iyo. Yo, ka tibo paburuan, imbau jo Mak Bangkeh kan, betul tak? Iyo. Iyo, iyo. Nan Mak Bangkeh pi palupo. Deh. Iyo, baleh, kapalo acok tampeh. Iyo, samo sono. Kapalo acok tampeh. Kapalo acok tampeh. Amak se, ha? Apa jo mingkong, suak? Iyo. Mak Rambai sadak dibawa, sadak. Ado tu. Ikonyo, iko. Bintang 85, ayo, pantas bisuak kan. Oh, murah, murah. Yo. Nan Mak Bangkeh jan disalang kalau ndak tasapo dek Mak Bangkeh. Indak, indak. Kapalo acok tampeh. Iyo, iyo. Mak Sirambai bagak. Iyo. Talambek pulang buru palo nyantuak kan. Baliak pulang sikolah ndak berang Mak Sirambai ko, Kak. Ka itu kok palupo, kapalo acok nyo tokok kuduak dah. Ajan, ajan. Rawa-rawa si kaduduak, sahilia juo urang Banda, kandangakan dek kaminakan sambia duduak. Oh, iko nan bana mamak katokan, ai. Agiah taruih. Urang lamo. Jokok kaminakan ka badunie, kok kaminakan ka manuruik alek urang. Kok baburu kini lain caronyo, dangakan dek nakan mamak bakato, kok iyo sato kaminakan kamaren pun. Oh, ajalah dulu taranak dalam rimbo, nyatokan kajaran pado babi, jaleh-jalehkan taranak kito, diaja dulu taranak ka babi. Sarandah-randahnyo lah tantu, jo kajaran lah tantu dibaun, lah pandainyo mancari kandi atau mancari babi. Baru diaja, oh, balambek-lambek, marenten jarak dakek-dakek. Kok lah lamo diansua-ansua, kok lah jauah, kok lah ka tamakan di taranak kito, janlah malu awak di urang. Taranak dibukak di muko nan rami, taranak dibukak inyo lari, kan sanang ati kito kaminakan, ai. Apo ndak malu kaminakan dicaliak urang, anjiang marenten, urang marenten lo awak, anjiang urang lari, anjiang awak tagak. Mano lah muko ka disuruakkan kaminakan. Oh, anjiang urang dibukak, lari kancang, anjiang awak dibukak, inyo tagak, nan ma nan ngangak ko kamanakan. Mungkin anjiang awak nan tak rancak, atau ajarannyo nan tak masak. Atau manga diaja. Baru diambiak tampek si Oji 2 ari. Manga diaja pulo nyo balari. Rancak diaja di dalam rimbo. Ko nyatokan inyo mangaja babi kamanakan ai. Meong, meong. Nyo kaja babi di dalam rimbo, ko lah nyato nyo mangaja babi, ko iyo lah pandai taranak kito, baru diaja. Ho marenten caro kini, kamanakan, kamanakan, oi. Ya, bako dibukak lah taranak jarak jauah, ndak baukua bayang-bayang, monyet kecek mak deh. Bako jan malu awak. Ya. Urang marenten, awak marenten lo, bukan mamak managah untuak marenten, indak. Tapi nan marenten tu lah picayo awak, yakin awak, baso taranak awak dibukak, lari ka rimbo, lansuang mancari kandiak, barucap jempol. Ya, beri maaf, bukan Mak Bangkeh manyingguang atau apo ndak, cuma ikolah caro baburu yang paling terbaik di sana. Itu banyak gitu. Itu namo mancing tu mati dek kandiak. Samo aran. Mati dek kandiak. Ah, ko taranak Pak, ko rancak, Pak. Ko taranak Pak nan paling iko. Paling tinggi nilai ndak tabali di urang, Pak. Ah, sabuik, eh. Ah, ko namonyo lupak TBO. Ndak tahu Pak lupak TBO. Lupak tambang batu bara Ombilin. Ah, iya. Batu bara kan bantuak iko. Iya. Ah, awak dah kayak gini jadi dia, Pak. Lupak TBO. Sabaleh-sabaleh aja. Macam mana mereka? Kok baburu ko kayo lamak lah. Sabana lamak. Asal lai cukuik pitih balanjo ditinggaan di rumah, aman. Aman, sudah. Tapi kalau indak, sakalinyo kisai di Mak Sirambai, indak ado carito. Kalau Mak Sirambai ko kalau kapadio tu, Mak, bialah, Bang, kecek lagu Mesra Mulai, ndak? Iyo. Mak, Mesra Mulai, Mesra Mulai. Mak, padio itu, Mak, kabanyakan dah, Mak, ado. Nyo ado nan, nyo ndak bujang-bujang baburu, lah babini dak so baburu, dak ati ditembak, nan atu dah, ah, banyakan. Iyo. Ah, kalau lah bujang-bujang dak babini, kadang-kadang Indak, nyo bujang-bujang dulu baburu. Kalau babini lah takuik se baburu. Ah, kabanyakan masalah tu. Jan manyindia-nyindia, Pral. Yo. Baburu den taruih mah ko, Pral. Ko manyindia-nyindia liau ko. Nyo manembak awak tu, Mak. Ado doh, kabanyakan. Kabanyakan baitu kini. Ah, betul, Mak. Tiok minggu den pai baburu mah ko, Pral. Nyo kadang-kadang dak. Mangecek-mangecek, pi urang basindia juo. Nyo nak urang Koto Rapulai. Mambawa balam tigo angguak. Ha? Ko jo takuik ka bacarai, indak laku nyo paburuak dah. Kan bitu carito urang tadi, ndak? Nyo bitu mah. Bakecek urang, kini kito pai baburu. Nah, baburu kito tagak di guguak kini, kan di guguak siko ka. Ah, jadi, baa inyo ka satu pulo baonjak-onjai. Kan agak takuik den dulu. Indak kini bagak, apo den cubo bagak kan induak mah. Bagak den apak-apak ndak, ndak ka mangecek, ndak den dikarai-karai lah. Dulu pernah bagak nomor satu dulu, Pak. Dalam rumah tanggo ko bagak nomor satu, ah. Ndak bagak nomor duo dah. Bagak nomor satu. Den ndak nak balaki, den yo nak bini kau. Pailah indak, cok kan. Ndak bacarai, indak, den ndak bacarai dah, cok kan. Ah, nyo kecek dak pareman lah awak, nyo kunci pintu dah lo katok. Ah, buka tok. Wah, ni kan gampang karajo dah. Tibo dalam. Akhirnyo Ditarimo juo. Ditarimo juo. Hanyo pai ka rumah ande nyo lai kan. Eh, ngurubuak paruik sahari bisa tahan 2 hari, bisa tahan cukuik katigo, ngurubuak ngalang-ngalangnyo janjiang-janjiang, ngurubuak lah paruik yang indak makan kan, ndak ado urang nan mananak dah. Iyo. Tapaso kana Jepang di Hiroshima dulu kan, nyo bom di Amerika dulu nak. Di Inggris. Sekutu, sekutu. Sekutu. Akhia tapaso mambom bendera putiah ka Mak Sirambai, dia manyarah dia sayang tu. Dia magak baduo salah dia. Tasarah dia, dia Mak Sirambai salah dia kok ka dipangan dia jawab kan. Pokoknyo iko nak, iko tadi, Pak. Iko tadi. Tasarah Mak Sirambai kok ka dipangan. Tantu lo, di zaman sekutu, dia tu Hiroshima kan, eh. Ah, iyo. Jadi kan nyo bawa di Japang, bendera putiah ka Indonesia lai. Hiroshima manyarah lah ka Mak Sirambai lai. Lai tarimo Mak Sirambai ka? Eh, soalnyo ndak takuik ka bacarai doh, Pak. Inyo sakali bajalan mangalai, inyo bae mangalayuk tu, inyo bitu jalan kita. Habih lo kok habih tu jaringan, macam bagini inyo sadolah, Pak. Alih tarangah tu, ah. Bahagia tu mesti pancarian tu sado, ah. Ah, pernah nyo nyebut carai. Ko ajaran tuak samo-samo. Iyo, iyo. Jan awak sajo mintak-mintak uang idah. Manabang timbalan, ukua samo panjang, manimbang samo barek. Arti kato kan tak carai jadi. Ah, mintak uang idah, oke. Mintaklah karugian awak. Bara den mambali daster salamo sakian tahun. Ah, badak, calak, miat, kantang, lobak, lado, garam, baituang sadolahnyo. Pasti awak manang dek nampak. Ndak jadi carai dah. Wadi. Ha? Sampai ka naik kasua, ya? Yo, daripado apak apo karajo kaniang, kaniang giliran tajin, di ma ndak ka paniang sagagah-gagah ko banyak ndak bini kan? Ya, sekian dan terima kasih. Iya. Sajaran sanak. Lah mulai ado kajaran tampaknyo sanak. Ha. Lantiang. Lantiang. Mako, barakhir pulolah acara baburu kito pado sore kini, yo, dunsanak. Sakironyo ado nan talabiah takurang, ambo mohon maaf dan diakhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.